Nangilam kaliang persya Dr. Mukul Sangma hagasingin kong ularawa badai ban register ia ki jahar persya ia ki kanon ki bamdon ka jingedai bat ka sorkar ki berhenti hakapan kang berpentut ia kelikawan jongki kali ki bekit ia ki mar ki bakongsan haden baja ki kam tombor hagar kernai tarik nuala raja pendu haba maham pakini kar komle kadai ke babo hak jongma ya kejala haba keren hapo yang narbar tawan usangma ulong ngileski ya kejingja kabam sempoi perkat kabalami haga kernai tarik unailar hakabaki pajba kajalahi kilamat ya kejenge kabakrau kumno kajala kasha tombor badon hapedeng ka jungma ka bakrau hagi kanhon bad kumno ka jingsalan ya kimar kimata kibakungsan kilsha pendek kane kadai ke baso khyabha ngikwa bantip ki ki senjam kibak ka sarkar kalshim bad kumno ya kum kita ki jingja dai ban telkam hagi por banwan bad kumno wan le kat kum ki an ya ki kanhon berhenti kenang bakajala kanam sha tombor hakano no kupor ula penrap Hadin bau Menteri Rangba Jong Kacelau Konrad K. Sangma Ulawan Raya ke Sumutu Statement Halor Kate ke Jingjia Nangilam kaliang persya ularwa Badai ban le da kapatange Ia kiba pentut Ia ke jingyat ki kali Kitmar Katkum ki kendon jong kaan Ki senjam Ki belshim da ke sorkar jela Kadai ban hap ban ai jingiro Hanrei ka jingsisha Kalong ba amdon unu Ubodon ia ka hok ban tombor bat bo apden ka jungma ya kejala bat ban pentot ia kejumpen poi ya kimar kibakongsan hatu ka sorkar kala ujor da ke jahar persya ya kitu ki kenhon kibakang ya kesurok ubo jengkele ngide bandon ya kabor ban snotol pa persya ya kita ki jingja kibapan le ranya kejala namad kine kilong kibama bha ya kejala ngakat pat badai ban simkya ban ito ya kine ngadawa badai ban ujor da kejahar persya gitu ki kenon ki bala thambor bat bo hapleng ka jing ya ka jala khamtam hakaban pentot ya ka kit ka ba ya kimar ki bakongsan lem kumta ladangim le ngin se ya pedang ya kum kini ki tamasa nakapor syakapor ulong haden balakali halor kita ki jingdawa Menteri Rangba Jong Kacelau Konrad K. Sangma ulong ngidang tokit haborok kiliang bat ngim sim lapang kono ya kino ki bentah